Yo, BPD Records. Yeah, girls. Ndiyayazi amadoda asoloko engenanyani. But you know, asifani. Uthi uthanda uqala ukundibona. How can uthanda uqala ukundibona? Did you stop lying wena? Did you stop lying wena? Uthi uthanda uqala ukundibona. How can uthanda uqala ukundibona? Did you stop lying wena? Did you stop lying wena? Ungathi mbona namhlanje sewuthanda, namhlanje sewufunwa, namhlanje yonke into yam namhlanje. Angeke sudlala wena, zijonge indawo zodlalela. Ndiyiyo kwa eyokuqala, ndingeyiyo kwayokugqibela. Khangele abafaneleyo, banintsi abafaneleyo. Sisaphozisa imaseko ezombe utyala ngazo. Mna ndiyiyo tyala ngayo and asoze futhi ndayiyo. Wena le uqala ngayo ayiyo le ndifunayo. Angeke uxoke kuthi sonke, bakhona bakholwa nguwo. Waxhadazela bakwelapha enqatheni bakusikele. Mara masesithetha inyani singajoki, kodwa esi sisithanda umntu namhlanje ungamazi ayizofili. Angekho noziphatha kahle ngenkani, yi-violence. Niyazazi banya abuser ngesikhathi xa kuphela usizi. Uthi uthanda uqala ukundibona. How can uthanda uqala ukundibona? Did you stop lying wena? Did you stop lying wena? Uthi uthanda uqala ukundibona. How can uthanda uqala ukundibona? Did you stop lying wena? Did you stop lying wena? Ndakuthanda ndiqala ukubona, wandithama ndathi ndiyakholwa, wafunga wathi ndiyaxoka. Kanjani ngiqala nokubona? Amehlo wam akubona, neengcinga zam zaqonda, ntliziyo yam yakholwa. Ngesibindi kuwe ndezixhoma, andijiki ndisithi ndiyakuncoma, andikazi uncama, ndiseza phalaza intlungu kuwe. Wena wandikholisa ntombazana, ndinothando kuwe. Ubuhle bakho, umila kwakho buqala apho kuwe. Akekho onjengawe, tyhini, ithemba lam nguwe. Intombi entle njengawe ke babe, andinohlulwa nguwe. Vuma amandla wam, ndikunika uthando lwam. Yini intombi kaMamthile, vuma ukholo lwam. Soze uzive uzisola, uzaba libambo lwam. Kuthiwa sinanyani kodwa wena bamba igama lam. Yo, baby girl. Uqala ukundibona.